Au nanuma e dua na siga ni au sa qai yaco i Viti, au sa ka vo sara ga. O yau kei noqu itokani sa lako tiko ena gaunisala, e dua na marama sa kaci keirau, sa kaya, "Ei, lako mai, curu i vale, gunu ti." Keirau qai lako, o koya sa solia vei keirau so na bilo. Io, na siga ya e katakata ca sara ga. Au sa via gunu wai, wai batabata. Io, o koya solia vei keirau na koko e katakata ca. Au gunuva, e sega ni vinaka vei au. Au via biu tani, e? Io, vakamalua au sa gunuva, io, rui duidui vei au. Au nanuma au sega ni taleitaka Viti, au via lesu tale i vale. Io, e dua tale na siga, e dua na marama sa vakani keirau kei noqu itokani, vakani keirau na roro, se na roro balls. Au raica ka sega ni via kania, e rai ca vei au. Io, keirau kauta na kakana ki vale. Au taura na chow, au kania chow, kei noqu itokani sa kania na roro. Io, oti rua na yabaki, e veisau noqu rai. Vaka au gadreva na koko se na drau ni moli. Au gadreva na roro. Io, na veikakana i Viti e moleka sara ga. Na buns, na curry, na roti, kemudou kece sa matai sara ga na vasaga.